Diyos maray na hapon sa saindo mga tugang, maluhod po ang kabos para sa pagpamibi kan Orasyo Emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalabutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob ang sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, patin Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay manyato sa satuyang Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving offered by Mercedes J. Ativo, by Anne Christine Fresha. For the gift of life of Frances Pecart, offered by Los Baños family. Thanksgiving offered by Bansuela family, by Lisa Bellarte, and by Carla Perez. Special intention for spiritual healing of Rene Ativo, offered by Mercedes J. Ativo. For the eternal repose of the following souls, for the soul of Eloisa, offered by Monpon Banua family. For the soul of Nestor and all souls in purgatory, offered by Batong and Jocaresa family. For Rewardson, offered by Batong and Jocaresa family. For the souls of Rosalia and Marcelo, offered by Mercedes J. Ativo. For the soul of Luigi Patricia Marie, offered by Pintor family. For the souls of Francisco, Isabelo Sr. and Isabelo Jr., offered by Alamo family. For the soul of Bernardo, offered by Domo family. For the souls of Francisco Sr. and Nardita, offered by Mr. and Mrs. Dan Navera and family. For the soul of Fe, offered by Arlene Nanyo. For the soul of Eleuterio, offered by CSWDO family. For all souls, offered by Muni family. For the souls of Felicidad and Agapito, offered by Mons Muni. For the souls of Ponciano, Teodirica, Adela, Romeo, and all souls, offered by Muni family. For the souls of Teresita, Joel, and all souls, offered by Villanueva family. And for the soul of Maricel, offered by June Lopo and family. Matindog na po kita para sa pagpuon kan sa tuyang banal na misa. Maunan kagurangnan, magawit sa kaugmahan.
nato ang trompeta, asin magtugtog sa arpa. Sa ngaran kanaaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Kristong kagurangnan, ang pagkamuot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos marahay na hapon man po, Father. Yaw na po kita sa ikaapat na Domingo sa ordinaryong panahon. Magpasalamat po kita sa pagtilipon ta pong iningunyan sa laugan misa. Hagadon taan kapatawaran sa satuyang mga pagkakasala, ngani na magi kitang maninigo sa pagdonot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisan ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darhun kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kakurang na maraka, kagurang na maraka. Kristo maraka, Kristo maraka, kagurang na maraka, kagurang na maraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagang katulinungan sa mga tao, marahayan buot, inoong ang ikang irarakyang ika, sinasamba pinapamuraway, pinapasalamatan ika. Halika na kulamong kamurawayan, halika na kulang kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit nun, sa mga kakamhan, kagurang na nating buto, Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, pag-ika naman, ika na napapara kan mga kasalan, kan kinaman kairaki kami, ika na napapara kan mga kasalan, kan kinaman ako sa mo, ako sa mo, makimaerang, ika na nagtutukaw sa tuhan na
sa kaitaasan, kapurawayan sa kaitaasan. Kapurawayan sa kaitaasan. Kagurang na niyamang Diyos, itugot mo sa samo, na magsamba kami sa saimo sa bilog na buot, asin mamuot sa gabos na tawo, sa maninigong pagkamuot. Huli ki Hesu Kristong kagurang na niyamo sa imong aki, kaimamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, pangapuda na maging matanos. Ang mga mapakumbaba, sinasadol na hanapon ang katanosan. Sa katalingkasan ni Jerusalem, sinda iyo itong mga matatada, asin magiging bago sa atubang nin Diyos. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Sofonias. Magbalik kamo sa kagurangnan. Hanapan nindo gabos sa mga pakumbaba sa daga na naguutob kan sa iyang mga tugon. Hanapan nindo ang katanosan. Hanapan nindo ang kapakumbabaan. Tibaad pa makakuha kamo ning taguan sa aldaw na maaanggot ang kagurangnan. Sa tahaw nindo, iwawalat ko ang sarong banwaan na mapakumbaba asin dukha. Asin ang mga natada sa Israel, mahanap din paalawan sa ngaran nin kagurangnan. Daisinda maputik. Dilang marara, dai na mahukua sa indang nguso. Sinda, makakasabsab asin makakapahingalo. Dainin mapurisaw sa inda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga dukha sa espiritu sa sainda ang kahadayaan ng langit. Paladan ang mga dukha sa espiritu, sa sainda ang kahadean nin langit. Ang kagurangnan maimbod sa kudpaman, matanos para sa mga pinapasakitan. Kakanon itinataon niya sa mga nagugutom, asin kaligtasan sa mga yaon sa bilangguan. Paladan ang mga dukha sa espiritu, sa sainda ang kahadean nin langit. Mga buta pinapakita nin kagurangnan, mga buktot tinatanos nin kagurangnan. Ang dayuhan sinusurog nin kagurangnan, inaampon ang balo asin ilo. Paladan ang mga dukha sa espiritu, sa sainda ang kahadean nin langit. Ang matanos na mumutanin kagurangnan, alagad linalagalag ang dalan kan tampalasan. Ang kagurangnan nagahadi sa kudpaman, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Paladan ang mga dukha sa espiritu, sa sainda ang kahadean nin langit. Mayo nin si Isay man na dapat magpaabaw-abaw sa atubang nin Diyos. Ang ikaduwang babasahon, nagpapahiling kan pagpili ni Diyos sa mga tawong kinukonsiderar kang kinaaban bilang mga dai, asin mga maluya. Ang kadunongan na itinutukdo ni Diyos, iyo ang kadunongan na ipinapahiling sa paagi ni Kristo. Hinanyugon niya to ay kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, isip-isipan mga tugang kung sisay kamo sa mga inaapod. Pira sa indo ang madunong susug sa laman. Pira sa indo ang napangyari. Pira ang gikan sa pamilyang noble. Pinili ng Diyos ang mangmang sa kinaban, tanganing supugon ang makusog. Pinili ng Diyos ang mga daing dangog asin daing halaga. Ang mga daing, tanganing ang mga igwa, isubol sa kadaihan. Ang tao, dainin ikakapaabaw-abaw sa atubang ng Diyos. Kamo, mga ginibong kabtang ni Kristo, na iyo ang naging satong kadunongan, satong katanosan, satong kabanalan, satong kaligtasan nagikan sa Diyos. Siring sa nasasabi sa kasuratan, ang buot na magpapaabaw-abaw sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakahiling ni Jesus kan katawuhan, nagtukad siya sa bukid, nagtukaw asin ang mga disipulos nagrani sa iya, nga nagtaram asin nagtukdo sa sainda. Inian sa iyang sinabi, paladan ang dukha sa espiritu, hulita sa sainda ang kahadean kan langit. Paladan ang mga mabuot, hulita mapapasainda ang daga. Paladan ang mga nagtitios, hulita sinda rarangahon. Paladan ang mga nagugutom, asin napapaha sa katanosan, ulit asinda pakababasugon. Paladan ang mga mahihirakon, ulit asinda mahihirakan. Paladan ang mga malinig ang puso, ulit asinda makakahiling sa Diyos. Paladan ang mga parapatuninong, ulit asinda aapudon mga aki kan Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan, huli sa katanosan, huli ta sa indaan kahadean kan langit. Paladan kamo kun huli sa ko, kamo pagmudahon, pasakitan, pakarauton nin mga tao, ipag-ugman nindo, huli ta dakulaan balo sa indo, duman sa langit. Siring na pasakit ginibo ninda sa mga propeta na nagkairinot sa indo. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon giraray sa indugabos mga tugang. May saro pong ikos na nagadan sa sigun sa oro istorya, igwaman palanin kalag at mga hayop. Kaya kan pakatapos kan magadan ining ikos, so sa iyang kalag nag-atubang duman sa mahal na Diyos, duman sa langit. Kan sinabat siya kan Diyos, sabi kan Diyos duman sa ikos, naging maray kang ikos sa halawig na panahon. Kaya welcome ka digdi sa kahadean kan langit. Bilang reward sa imo, kung ano man ang sa imong hagadon, igagrant iyan sa imo. Itatao sa imo kung ano ang wish mo, kung ano ang gusto mong hagadon. O ano ang gusto mong hagadon, sabi kan ikos, sa bilog ko ngayong pagkabuhay sa kinaban, nagkakaturog sana ako sa salog. Nangangarap ngaya ako na magkaturog man sa malumoy na kama. Kaya ang request ko ngaya tabi, magkaigwa kong sarili kong malumuyon na kama na maimbungon paghigdaan. Sabi kan Diyos, wish granted. So tinawan siya ki magayunon na kama, maimbung na kama, tanganing makapagpahingalo talaga siya. Ugmahon so ikos, ninulita so sa iyang pangaturugan na utob man giraray. After several days, igwang sabay-sabay na nagkagaradan ng mga kino, mga 20 kino, sarabay na nagkagaradan. Siguro so kinuryente nindo ito sa arong nindo. Pag atubang kan mga kino sa Dios, iyo man so nangyari, pig-welcome sinda kan Diyos duman sa langit. Asin sabi kan Diyos sa mga kino, o ano an sa indong wish na hahagadon, kung anoan mo yan indong, kung may request ka mo, itatao iyan sa indo. Sabi kan mga kino, sa bilog bingya tabing pagkabuhay, di kaming ibang ginibo, magparadaralagan, paragalon kami pirmi, sa kadadalagan, tasigi mi andulag sa mga tao, na gusto kaming pagrapaduhon, sige mi man andulag sa mga ikos na gusto kaming kaunon. Kaya pagalon kami pirmi. Kaya ang request mi, ano daw kaya kung tawan mo kami kagurangnan,
kitig sararong motorbike. Tanganing nga sa langit, dahil na kami magparadaralagan, dahil na kami mapapagal, tamay tig sararo na kaming miyo. May mga motor na kaming sa diri. Di sabi kan Diyos, okay, wish granted. Gabusin na tinarawan. Bako sa ng ordinaryong motor, hatig sararong Harley Davidson na motor. So sa subayunting kino. Urog mahon sa mga kino, sigian, motor palibot. Luminihis sa mga aldaw, one time sa Diyos, naglalakaw-lakaw, naagihan niya itong istaran kan ikos. Sabi kan Diyos, kumustahon ko daw so ikos na tinawan niya ki magayon na kama. Paglaog niya man ang duman sa istaran kan ikos, turugon so ikos, duman sa ibabaw ka itong magayonon, asin malumuyo na kama niya. Pinukaw ko Diyos sa ikos, pigkumusta niya. Kumusta? Kumusta ka? Kumusta ang buhay mo? Maugma ka? Sabi kan ikos, my life is wonderful. I've never been so happy in my life. Digisan na talaga ngaya, nautob gamusta pangarap ko, Lord. Kaya ngaya, nagpapasalamat ako sa imo. Dakulaon ining regalo mo sa ko. Magayunon ining kama na itinao mo sa ko na talagang natatrangkiluhan ako. Pero may saro pa pala niya akong gustong ipasalamat sa imo. Dahil kung ngaya expected, pag-una ko ngaya kama sana ang reward sa ko. Igwa pa pala niya mga food deliveries na ipigpadara ka sa kuya. Talagang nagpakamotorsiklo pati ngaya ang pagkaon na pigdadara mo sa ko. Baya Food Panda. And salamat nga kagurangnan. Kaya palanday na nailing kan Diyos na magmumurotor-motor sa mga kino. Takada bes pala nag-aagi duman. Kikaon ka itong ikos. Kaya sabi ka ni Ikos, Lord, salamat. I'm so happy. Digisa na ako nakamati kan bilog na kaugmahan. Mga tugang, gabos kitang tao, nagmamawot na maging maugma. Sabi kan sarong parasurat, iyudayan ang ultimate goal kin sarong tao. Gusto niyang maging maugma. Dakulong kitang dream sa buhay ta. Dakulong kitang pigmamawot. Pero, ang bottom line kan gabos na ini, gusto tang maging maugma. Di ba po? Nangangarap ka mo na manggana ka mo sa loto, nata, tanganing maging maugma ka, nakulong ang kwarta. Gusto kang makatapos sa ninhalangkaw na inadalan, niya nga, gusto kang maging maugma. Gabos na mga kamautan tada apo, ang bottom line ka iyan na pagmawot na maging maugma. Alagad aram tabaga po, nanugad nasa salaman kita. May mga bagay-bagay kitang pigigibo na paguna ta makakapaugma sa sato. Pero daiman palan, na piguhuna tang magtataonin kapanoan sa sato, pero daipalan. Asin sa ngunyan pong Domingo, iyo yan ang magayon na ipinapaabot sa sato kan sa tuyang ebanghelyo. Sabi kan kagurangnan, kung gusto tada ang maging maugma, dapat igwa kita kan mga importantihon na values na dapat yaon sa buhay ta, tanganing maging maugma kita. Kaya, ano ang ginibon niya? Itinukdo niya sa sato, ining inaapod na beatitudes. Iyo na po ini ang secret formula, tanganing maging tunay na maugma kita. Ang tataramon pong beatitudes, hali sa Latin na tataramon na beatido, nambut sabihon, happiness, kaugmahan. Kaya iyoning itinausa sa tuya, igwa pong 8 na values na dapat da po ginigibuta, uyaon sa sato, tanganing maging maugma kita. Ano ining 8 ini? Nadahong na nindo kasubago, pero basahon ko sana ang nagkapira, paladan ang mga dukha
paladan ang mga nagtitios, paladan ang mga pinapasakitan. Pag binasa po nindo ini, baka mabigla ka mo. Nata, tagani baga salungat ini sa inaapuntang kaugmahan. Ninulita ang pagiging duka, nakakapaugma, ang pagtios, ang pagsakit. Gani baga salungat ini sa kultura kan kinaban. Kaya tama mananggad, so sinabi ni San Juan. Sabi ni San Juan, kung gusto tada ang sabuton, ang mensahe kan Diyos, dapat na po sabuton ta ini, bako sa punto de vista kan kinaban. Alagad sa punto de vista kan Diyos. Ninulit na pag ginamit na po ang standard kan kinaban, it doesn't make sense. Paladan ang mga nagtitios. Nata, maswerte ang mga nagtitios na, apulon pang kaswertihan yan. Di ba po, baliktad iyan sa satuyang kultura sa kinaban. Alagad, kung sasabuton tada po, ining mga mensaheng inikan Diyos, sa punto de vista ni Kristo, maa-apresyar ta, asin madidiskubrita, na iyuman hanggang ini ang magtataong kaugmahan sa sato. Enot, paladan ang duka sa espiritu, ulita sa indaan kahadean kan langit. Ang sinabi po di duka sa espiritu. So, bako, dai po pig-glorify digdi ang economic poverty, kundi ini po poor in spirit, poverty in spirit, pagiging dukha sa espiritu. Ano ang kahulugan kayan? Ang pagsarig asin pagtitiwala sa Diyos. Bako na magtiwala sa kwarta o sa abilidad kan tawo, kundi magsarig sa kapangyarihan asin pagkamuot kan Diyos. Natata makakapaugmayan. Ninulit akong magsarig ka kaya sa kwarta sana. Pag naubos ang kwarta mo, adi naubos naman so kaugmahan mo. Kung magsasarig ka kaya sa abilidad kan kapwa mo tawo, paano pag trinaydor ka? Mawawaran ka din kaugmahan. Alagad, kung magsarig ka sa Diyos, ang pagkamuot niya dai nauubos, asin ang Diyos nungka na magtraydor sa sato, kaya forever happy ka. Sagkod pa man, magiging maugma ka, ninulita ang Diyos, nagdadanay sa to. Iyo yan mga tugangan, ipinapaabot kan beatitudes. Paladan ang mga mabuot. Kita ugaring na mga tawo, nugad iba ang pagsabot kan mabuot. Pagsabing, ani ba, ang pagsabot kan mga mabuot, itong mga tawong mumung. Sabi sa 3rd District, mumung. Aramay doon, mumung. Itong mga tawong dahil nagigirong. Igwa ka mong mga barkada, nakahampang mong 2 oras, ni sarong tataramon, dahil nagtataram. Paguna ka diba, pag tawong dahil nagtataram, mabuot, po dindukan mabuot. O sa mga tawong dahil nandadagit, o mga tawong dahil napipikon, mabuot. Well, it doesn't necessarily mean na pag dahil nandadagit, mabuot, ubaan pabaya sa nayan. Pigtutolerate lang ang sala, pero bako mabuot. Ano ang sabihon kan mabuot? Matanos. Bako sa na itong silensyo o dahil nadadagit, kundi ang tunay na mabuot, itong mga tawong matanos. Pigigibuan tama. Pigigibuan tama asin sinisikwal ang sala. Iyuin ang tunay na mabuot. Asin kung di ka sarong tawong mabuot, magiging maugma ka. Nata, ninulita, dai kang atraso. Tapigigibo mo ang katanosan. Ninulita kung di ka panunin atraso sa iba, dai ka magiging maugma. Ani katulo po, sabi digdi, paladan ang mga nagtitios, hulita sinda, rarangahon. Ano po ining nagtitios? Sa Bicol version ugaring, pag sinabing nagtitios,
gani parehas ang kahulugan mo na ang pobre. Pagtios, muda pobre, gani parehas ang kahulugan. Alagad, ang pigmimin po kay ning nagtitios, ang pagsayuma sa sadiri. Halimbawa, igwang nagibong ni sala sa imo. Bilang tao, igwa kang desire na magbalos. Pero imbis na magbalos ka, pigtios mo itong desire mo na magbalos. Iyo yan na pigsasabi ka ini na nagtitios. Halimbawa, ika para sigarilyo, and then you decided na punduhon na ang pagsigarilyo mo. One time, basugon ka. Grabe so desire mo na magyosi giraray. Pero pigtios mo itong desire mo na magsigarilyo. Iyo yan ang pigmimin ka ini. Ang pagsayuma sa sadiri. Subot sabihon, this particular beatitude, ang pigpipraise ka ini, repentance, as in pagbabago. Ang mga tao na nagbabago kan sadiri, ang mga tao na nagsasayuma sa sadiri, magiging maugma. Totoo, magiging maugma. Ninulit marirealize mo na may disiplina ka. As in, igwa kang abilidad, as in kapangyarihan na laban sa mga sala na kamabutan kan buhay. Anika, ang masunod mga tugang sabi digdi, paladan ang mga nagugutom, asin mga napapaha sa katanosan. Happy da po ang mga nagugutom, asin ang mga napapaha sa katanosan. So bako sana ito bako gabos na nagugutom, asin napapaha, alakad may kasugpon, nagugutom, napapaha sa katanosan. Ano po ang sabihon ka ini? Sa tahaw kan mga karigsukan kan kinaban, dapat na po, yaon ini sa to. Ining pagkagutom, asin pagkapaha sa katanosan o sa tama. Ang problema po sa satuya ng mga tao, imbis na magutom, asin mapaha sa katanosan, ang problema, mas nagugutom kita, asin napapaha sa sala. Sabi nga ni Maganindo, masarap ang bawal. Makamundo, nakadakol sa satuya, imbis baga na panindugan ang tama, dugad, pigsasang ayunan talugod ang sala. Kansarong aldaw, igwa kong amigo na nakipag-istoryahan sa ko. Nagkatrabaho sa sarong ahinsya man kan gobyerno, dahil ko babanggiton kung anong ahinsya ini. Sabi niya sa ko, habo ko makuta ngaya na maggibo kan mga sala, Father. Pero, kung di kaya ngaya ako makisama, magiging outcast ngaya ako sa opisina. Because everybody is doing it. So ako ngaya nung napipirita naman. Minsan ko ta ngaya labag sa buot ko, abo ko, pero ninulit na pigigibo kan gabos, kung ako ngaya dai maggibo kay ning sala, galing nga kontrabida ako. Mga tugang, iyo ang agyat kan ibiatitsud sa sato. Na sa tahaw kan mga sala, sa tahaw kan mga katiwalian, o karigsukan kan kinaban, dapat yaon ini sa imo, ining pagmamawot para sa katanosan. Kaya ang mga tao da po na kayang manindugan, asin makipaglaban para sa katanosan, iyo yan ang mga tao na mag-aako kan kapanoan, kan kaugmahan. Mga tugang, kung isusumata po ang gabos na ini ng mga beatitudes, marirealize nindo na ang sinasabi kan kagurangnan, ang tunay na kaugmahan, daiman talaga ikakatao sa to kan kinaban. Alagad ang tunay na kaugmahan, magikan sa mga maray na relasyon kan tao. Marahay asin matanos na relasyon sa sadiri, matanos na relasyon sa kapwa, asin urog sa gabos, ang marahay na relasyon sa mahal na Diyos. Iyo da po ini at magtataunin kaugmahan sa sato. Kaya sana, day kita malansi
Sa padagos ng paglakaw sa kinaban, very attractive, totoo, ang mga material na yaman, ang mga material na onra, asin kapangyarihan. Alagad ang gabos na ini, daiman talaga nagtataukan kapanoan na pig-aanap ta. Kung gusto ta na maging tunay na maugma, sabi kan kagurangnan, dapat maging matanos kita sa satuyang relasyon sa kapwa, sa satuyang relasyon sa mahal na Diyos. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na tabi kamo, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan. Kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, buktong na aki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kod sa kagadanan, asin ilunubong, asin ka ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagkahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang sa tuyang hagadon, sa kagurangnan na tawan kita nin grasya na makisumaro sa iyang buhay, sa paagi kan mga gawi nin pagiging paladan sa kahadean nin langit. Lugod magdanay kita sa iya, sa lambang kahagadan, an sa indutabing simbag, kagurangnan hinanyuga, an samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos man lugod sa pagbalangibog din marhay na bareta sa katawohan, tangaring madarasinda sa pagkabuhay na uyon sa paghiling ni Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, inanyugan samuyang pamibi. Ang mga lideres kan sa tong nasyon, lugod ang sa indang paglingkod sa banwaan, magladawan kan sa indang pagkamuot sa mga dukha, asin mahiling ninda si Kristo sa sainda, mamibi kita. Kagurangnan, inanyuga ang samuyang pamibi. Ang mga nagtitios, mga nasasakitan, lugod makakuanin ranga sa presensya ng Diyos, na yaon sa saindang mga puso, asin magirumdumaninda na ang kagurangnan pinili sinda sa pagsabuhay kan Ebanghelyo, mamibi kita. Kagurangnan, inanyuga ang samuyang pamibi. Kita gabos na nakikisumaro sa selebrasyon na ini, lugod makisumaro man kita sa bangkete nin kagurangnan na nagaapod sa mga nagsasabuhay kan sa iyang katukdoan, mamibi kita. Ang mga gadan na naghingawa na mamuhay, susog sa paghiling nin kagurangnan, lugod sinda ako aning Diyos sa iyang kahadean, mamibi kita. Kagurangnan, inanyugan samuyang pamibi. O Diyos, samuyang kusog, an samuyang kaugmahan, yaon sa pag-utob kan sa imo mga tugon, asin sa paggibo nin mga gawi nin pagiging paladan, inanyugan samuyang pamibi, tanganing danay kaming makapag-umaw sa imo sagkod paman. Huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen.
asin kagibo kan mga kamot ng mga tao ini magiging para sa mo pinabalikan pag-umuha ng Diyos sa Magpamibi ka mga tugang, tanganing ansa ko, ansa indong atang, akoon man kan Diyos na makakamahan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot Para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami warasan sa mo na sa bilog na isip maglingkod sa imo mga balaog, tanganing sa samong grasya na naglilinig sa samo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na samuyang linilingkudan, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan sayan magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan asin daing kasagkoran, huli ki Kristong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binago niya andaan na buhay kan tawo, sa pagtios pinara an sa mong kasalan, sa pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan, binuktak yan agihan pasiring, sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan langit. Kaya kaiba kan kadakol na mga angheles asin santos, nagaawit kami kan himno nin pag-omaw. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga po, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Paladan na minaligdi sa ngurat kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggad an banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimili kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagimuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
kabuhay mo liwat ipinapayag. Sakod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan samong Papa si Francisco, kan samong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibaniya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan, asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama mo na yaon sa langit, pabananon ang ngaran mo, magdaturan kaharian mo, mangyari ang buto sa daga ni siri sa langit, ang samong kakanong saro aldaw, itao mo sa muyang yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring namin na matawad niya mo ang mga nakakasala sa muyan, asin haral kami pagdarasa sugo, kundi agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimigdi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katulinongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang para tubos. Ulita sa imo ang
Yesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabuan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginaban. Kaharaki kami, kaharaki, kaharaki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginaban. Kaharaki kami, kaharaki, kaharaki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginaban. Tawi kami, o tawi, nin katoninunan. Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Dako dako ako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. At amanon manugod kita kanawak, asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. An panugang panganak na inihidaw nin sa kuyang dukang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsugod sa linakawan. Pakusog ka sa kalayaan,
sanguya. Ikapalan kagurangnan an makakapit mo. Ikapalan kagurangnan an makakapan mo. An panugang pamana na inidaw minsa kuyang duka puso. Minsa kuyang dukang puso. Anonymous 2,000 pesos, duwang Anonymous na tig 1,000 pesos, Anonymous 900, Anonymous 700 pesos, Anonymous 500 pesos, Abigail Burse and family 550, Gunet Drebadolia 500 pesos, Mr. and Mrs. Bayobo Jr. and family 500 pesos, Jos Mabalos. Mamimig kita. Kagurang na namimigbi kami, gibuha kaming magkamit kan mga nangitno na bagay sa pagselebrar tanganing matabangan kami kan mga biyaya mo niyan, asin matukdoan kami kan mga nagdadanay. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukopuan mga payo sa paghagad ng bendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos. Ningabos na karangahan asin iwara sa Indo. Ang katuninongan sa gabos na andaw kan sa indong buhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kahurasaan asin pasarigon an sa indong puso sa iyang pagkamuot. Amen. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga banaog nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot tanganing an sa indong gibo sa buhay na ini
magdara sa indonin kaugmahan sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Inipon kita